Nipi ni, August 16. Tuni a ding Late nambat 141. Midikpa in hong vua hen, tua in hehpihna ahi hi. Midikpa in hong tai hen, tua in ka lu ading sathau hi. Late nambat 141, tang 5na. A lamkip le a damsak liammate. Thubul kante genna ah Gen Z-te in ah phatkhemna khat pen tai khat gamlatna panin thei thei uh ci hi. Phatna cihte pen a ngimna hoih phial mah taleh Gen Z-te in a thupi khat thupi sakzaw a, tua pen zahtakna le lungsim maan hi. Kipumphat ding sangin ki-up kimuan ding deihzaw uh hi. Thutak khat a kigen ciangin amau zahtak bawl uh a, thupi lakin khantohpih sawm uh hi. Thu khatah hih pen eite a tamzaw zong tua dan mah i hi hi. Late nambat 141, tang 5 ah tu-a pilna thugil kigen hi. David in, midikpa in hong vua hen, tua in hehpihna ahi hi. Midikpa in hong tai hen ci-in Pasian kianga a thungetna ah lawmte tung pana a ngah liammate pen thuhoihin sang ding ci-in gen hi. David gen nopin ah itna maan cih pen thuhaksa kihonate ah awk lo hi. Thutak genna ahi zong tua pen mite maizumsak nading hi loin Pasian tawh kinaihsak nading le thusia lamah a hoih khak loh nading ahi hi. Hih Lai Siangtho munin muhzia genkikna feedback a maan a hoih cih pen midangte kisiatsakna hi loin lamkipna ahih lam phawksak hi. A hoih a maan mite kiang pana taina kamte sang ngam lah kei ni. Tua dan nam piakkhiat ding zong maizum tuan kei ni. Tungtham kamkhumte i kisam nawn kei hi. Itna tawh thutak a gen nuam mite bek i kisam hi. Khat veivei a kha velval ling banga hong sun kammalte pen Pasian hong gelkholhsa banga i piantoh nadinga hong lamkip, hong bawldam, hong huh kammalte hi thei gige hi. Thu uppih dangte thuhilh ding cih pen bangcia hamsa hi ding hiam? Itna tawh hong kitaina bangci dawntuah ding na hiam? Kong it Pasian, muhzia genkikna hoihte le puahphatnate nangma hehpihna khuttawi om bangin a pia thei, a sang thei dingin hong siam ta in. Amen.